watu wao wenyewe wakue nio kiria tumetaga nio witness ati ni wambatite tiga we mwenyewe kwihaibia kirathi masarab sikurangi kamande sikurangi managu we ureke ithu tukwirage ndubati kuria managu acha sisi tukwambie ufai kukura managu acha kutuambia ukurangi tia kwihaibia hari otari mwana witu reke ithu mwenyewe tukuhaibie wacha sisi mwenyewe tuseme uko juu wacha kujifanya wewe ndio uko juu na maybe unasema uko juu na huku ground wanasema juu wapi reke aria marakuona we maigage nema mundu ucio ni murathime no tiga kuga inya reke ithu tukurutagire wira we ni waigwa we Wanjiru ureke Wanjiru ithu tukurutagire wira urekage andu makurutagire wira we murathime na nema mwana ucio ni wa Ngai na nema bara cia mwana ucio togo buga atiza vita yako inapiganwa hivyo na unaona tukikaa hivyo tugoikara tuigananite utapenda rafiki yako utapenda mwenye yako juu utapenda mwenye yako chini utarespect ni gorogo hete mundu gitio wothe gitio na mwenye ashaipatana na Trizani kakufanya madhara useme hapa ni kwa jagithege mafansi makwa wega ginya gukira riu ginya aya tugiceraga nao metua ni irathi cia iguru mafansi wangu na wasalimia na heshima hata kushinda vejeleza salimia mheshimiwa hapo juu mafansi wangu ndio wamenieka hapa ndio wamefanya nifike hapa juu ya kunisupport wewe waigwa Wanjiru urekaga tugakwira we iguru tiga uhoro Wanjiru urekaga tugakwira nduri wiru tiga gwitetera nduri wiru na niturona ni gukura kwa ni wiru ni waigwa Wanjiru we tireke njidoke Ngai Masiru Masiru wahutio ni waigua riu ni yes urekaga tukwira we nduri wiru tiga tireke ndire wiru ndiigwira mundu wiru na niturona ni uraigua ithu mwenyewe niturona ni uraigua wiru Wanjiru ni turona Wanjiru ni uraigua wiru no we mwenyewe uraiga nduri na wiru rekage tugakurutira wira Noigua we geithia ciana nigucigeithia ciana cie sawa wako sawa I think hii masaa sasa wako home wote lakini mwingine hajafika kuna mwenye anafikanga 6:30 Emmanuel kwa bado huyo wa mucoka niguo riaga mundu wa mucoka no wetagwo wa mucoka na ndiwe ndie wa mucoka inganirira ha kana wa mucoka ndikwo ko nini inaitwa wa mucoka na mimi sijui